Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig, tapno isuro na ida masapol nga agkararag da akanayon, ket di da pokawen tinamnamada. Adda idi maysa a huwes iti maysa nga ili, kinuna ni Jesus, saan nga agbuteng iti Dios ket awan respetaren na a tao. Addamot maysa abalo a babae iti daytamet la nga ili. Masansan amapan iti huwes akon kunana, tulungan nakadi amang tunton iti kalintigak iti kabusor ko. Nabayag adiin kaskaso ti huwes, ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina, no payjak nagbuteng iti Diyos, ken awan ra emek a tao, ngem gapo tana mauma akon asing sengaen daytoy a tao, ited ko man laengen ti dawdawaten na, tano saan dinak to sardengan aringringguren, ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo, nanggegyo ti kinuna ti dakes a huwes, ket ti Diyos, di nanto aya tulungan dagiti tattao na nga umasasog ken kuana, iti aldaw ken iti rabii. Di nanto ka di dardarsen ti tumulong kadakwada, ibagak kada kayo, adagdagusin nanto nga ited ti kalintiganda, ngam inton umay ti anak ti tao, addanto nga ta masarakan na apamati ditoy daga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome, taga-Tagudin, Santa Maria, Candon, Abra, nyapay dagiti daduma, Santa, Cavite, ang welcome kada kay amin na niya. Hindi Biyernes napang kami jay mapang kami jay Isabela, ta idi Kalman, anniversary, silver anniversary di jay padi nga gayem ko. Ket napang kami imyang kami ija tabok Kalingga. Yan ti classmate ko mo lang nga padi, ija ti imyanan mi sakbay kami agpa Isabela. Kaya nagmisa aktibigat, pagbiit laeng ijay, nay nagadumot ti imayon, nagitay agbuybuya, kakunada, Father, i-shout out da kamtuman, ang shout out kadagita nga taga Kalingga, man laengan tamapnekdan niya, hanga pag shout outan ti misa, kung nakahaman, kung nadamit. Napang kami di Isabela di Kalman sa kam nagawid nga dagos, kasyak ti driver, makaturturog mo di kadwak, aging gana nga makitang, dayay sikat ko, iso nga sumardeng tamampay, tagon na unat ta, makakitang. Amoy ti sao nga kitang, in Tagalog nangangawit, in English, nakay tumangsong batang. Kinaktang, kitain nyo dito, umuna nga maibasa, no, aware kayo, first reading, anya ti imbagana, dagiti Amalekita, umaydara uten dagiti Israelita. Kaanya ti imbaga ni Moises, itangkayag ko dito sa rukod, kunana, nga inted ti Diyos. Iso di impakol na ijay ayan ti bato, nagpuswag ti, danom, idi awan inumunda. Kagapota rumaot dagiti Amalekita, tiraot idi akagayang payla kada espada, no ingato na di ima na, maabak dagiti Amalekita, ngem numaktang, kay ibaba na di ima na, mga bakda, maabak dagiti Israelita, taindaulwan ni Jose, dagitoy nga, manglaban, dagitoy nga Amalekita, kanya ti inaramid dagapota maktang di ima ni Moises nga, manginga-ngato di sa rukod, inikan dati, tinukulan dati bato, tapnuhaan nga agtupak, tamakmaktang, si kamamot agmalmalem nga nakakasta. Sa bagay, di kay pa'y maktang nga agchis-chismis nga agmalem, apay tantulag, di magamin mo na, di pa'y makitang tapangayaw. Kagingga na nga, limnag ti init, nakangato di ima na tinukalan da, nangabak da. Iti Ebanghelyo tayo mat, sa bali mat, at na may sa huwes, kagapot a huwes mat akin natangsit nga ta, awan kabuteng na, haan nga agbuteng iti Diyos. At danapan nga balo, amuyo ti balo in their time, awan lablaban na, tatila agtawid kadakwada, lalaki, iso nga no balo nga babae, awan ti agbalin nga nakakaasit ti biyag na.
Kakunanakin da ito nga huwes, apo tulungan nakman nga mangalati, mangtuntun ti kalintigak. Haan nga ikaskaso da ito nga huwes, tanatangsit garod. Apo tulungan nakman nga mangtuntun ti kalintigak kunana. Taapaya, di ka arubak ngamin, inyalis na di muhon na. Kaawan lablabang ko, taga Salcedo siguro dati nga balo niya. Una taga Salcedo ka aruba na. Kakuna da iti uwes, gaputa, uri awang kabuteng ko kunana, uri hanagbuteng ti Diyos, nga mauma akon, nga ring-ringguren da iti nga balo, itid kumanlaengan. Anya ti puntos ni Apo Jesus di jay, haan nga di panangabak ti balo, haan nga di natangsit nga huwes, no di persistency in praying, nga iti panagkararag kunana, ti iso dito umuna nga pasit ti ebanghelyo tayo, kanya ti kunana, inaramat na da ito nga pangarig, tapno masapul nga agkararag da akanayon ket di da pukawen tinamnama. Ti puntos na ditoy jay panagkararag. Kasla jay kararag ni Abraham ni Moses nga nakangato di jay ti prayer na tamangabak da ngam no makitang maabak da. Kanya ti ibagbaga na ditoy hantay ko mga makmaktang nga agkararag. Nga no daduma, di kararag tayo, kaslahaan nga masungsungbatan. At dali tayo gundaway nga, apo kararag nga kararag nga, kaslamot awan ti mapaspasamak, makmaktangkan. No daduma gamin ka, sakbay tayo gamin nga sa ludsuden, no, at da mapaspasamak, iji kararag mo, no awan, i-check tayo pa gamin, iji puso tayo, anya ti kararag tayo. No daduma ka, ti puso tayo gamin ka, uray pinaraburan na tayo ni Apo Diyos, binindisyonan na tayo ni Apo Diyos, no daduman, di tayo mapmapnak. Anya nga min ti kararag tayo, aya, anya ti content, di kararag tayo. Ti magkanayon nga kararagyo ka, Apo mayat ko matagtagainab ko, ta mga bakak no bigat, ay Apo ka, kasano nga patgan na ka ni Apo Diyos? Mga bakak kuma. Ay sigurado no nangabak ka ti milyon-milyon ti kasino hanggang nga makimisan, postaan, pumustaak pa. Anya nga min tinagyan di kararag tayo. No daduma ka, addaan ka lang aroden, ikumpiram iti sa bali, addaan ka lang aroden, ti kaya mo, di ka mapmapnag, more. Ti kamayatan nga kararag, ken ti dabes nga dawaten tayo ti panagkararag, ay so dahito dawatin ni Apo Jesus, Apo papigsaem kumati pamati mi. Anya no adda ti pamati nga napigsa kanyam, tapno naan-anay ti ragsak mi. Dayjay ti the best nga kararag. Anya ti kunahan nga rutatan ka, pasayahan na ng buhay, hindi na payamanan. Nukas ano ka nga agbalin nga naragsak. Nakarigrigat mo kanya tayo nga minudaduma, kakaasi mo ni Apo Diyos. Taapaya, ididawdawatim, Apo makagridwarak ko ma. Amin nga simbahan apang ka nagkararag. Amin nga santo kinararagam. Idinaadaan ka ti trabaho, mayat di biyagmon, naikebsmot ni Apo Diyosan. Kayat mo more, nalipatan mo ti agkararagan. Iso nga uri agkararag ka naka-up, i-check ta Apo naka-abroad ko Apo di anak ko pinagad-adal ko, maka-master ko matitrabaho na, very good. Awang problema dayta. Naka-abroad ko mo di anak ko, awang problema dayta. Ti saludsod, habang nga ngumat nga to di no, habang nga pinaraburan na ka ni Apo Diyos, ngumat nga to kumadji kararag mo, ngambaliktad ti mo ngumat nga to, dayta mo timid mo, han? Ada anak ko ya, brad. Ya anak ko kagtrabaho jay. Nurse jay. Kakaasi ka nga nagluluwalo, idi. Damor ko mga bendisyonan na ka ni Apo Diyos, damor humility, damor nga contentment, makontento ka, agragsak. Tagyamyamang ka kini Apo Diyos, tilo ay kararag na. Mistake nga rin no dadumata, pinaraburan na kamo ni Apo Diyos. Sino ayat yan nga naparaburan kanya tayo, naparaburan tayo amin. Ti kamali no daduma, bagyan tayo mutan di jay grasya iso di jay, ngumato mo di jay timidan.
Malipatan tayo, isong na duma, kararag nga kararag, Apo, di mo dengdenggan ni Apo Diyos. Anya nga minti motivasyon mo nga agkararag. Anya nga minti content di kararag mo. Ikan na kam ko matinaunag nga pamati, amuyo kakabsat, nagado ti ag message. Ag-confessar da ka no online, hanga mabalin ti confessar nga online. Nasapol nga face to face. Anya ti ibagada agpa-advise da ka no. Apaya, Apo nabaya ay niya na ganan, nabayaga nga agkarkararagan ka, di kaslahan nak nga patpatgan ni Apo Diyos. Sa ludsudom, anya nga minti content di kararag mo. Apay gamin nga agkarkararag ka, anya ti purpose na. Maupupay akon Apo, hangkon nga kayat ti aglualo, apaya, han na mga patpatgan di kararag ko. No daduma, kunak, di kararag mo, lawagan tayo. Inya ti nagyan di kararag mo. Si asino ka nga aglulwalo? Si asino ka nga agkarkararag? Nadaduma di nagyan di kararag tayo, haan nga maibagay nga para kada tayo. Nadaduma di kararag tayo, haan na nga ited, tahaan nga naibagay nga para kada tayo. Numari na di pusom ka, Apo paraburan na kuma, taapaya, kasi nakarwar mat, agtrab-trabaho, di anak di kaaruba kon, masapol nga agtrabaho, adanayon na nga pride. Ngamin di jay reputation mo ka, masapol mat nga ingatom di bagbagim, mistake akararag. Amuyo tinapudno ti kararag na kini Apo Diyos, uray no adda panubok, kabailam ti agragsak. Uray adda sakit, kabailam ti agragsak. Iso nga ko na tayo, agsaksakitak Apo, apay nga na may mayat tibiyag na dagitay hanga makimis, no daduma testing nga na subsubukan na dayay pusom. Tapno, kitaan na no kas ano ka kaandor. No malasatam dayta, inspirasyon ka ti daduma. Nga uray no kas ano ka, rigat di pinagdaanam, adda ni Apo Diyos king kakin, adda kakin ni Apo Diyos. Haan nga nagunggun ti pamatim. Tinagsakit nga panunutan ka, nagkararag ka basit, hanga pinatgan ni Apo Diyos ka, ay agrebelde ka kin ni Apo Diyos. Ikumpiram di biyag mo iti sabali, mistake akararag, madi akararag. Natatagkarkararag tayo, persistency in praying. Anya dagiti kararag, the Holy Mass, the apex of our Christian faith. Iso ti katatanukan nga kararag. Do not underestimate the power of the Holy Mass. Dagtoy sa uni Apo Diyos, ibasa tayo, ipadas tayo nga ilawlawag. The Eucharist, awatem ni Apo Jesus, no mamati ka Daya garot ti saludsod, pudpudno ka di pamatim nga ni Apo Jesus dayta ba, awatem, kaya na kaabalbaliwan, kaya na nga i-transform tabiyag mo, tapno umunag di pamatim para kingkwana. Di karon na daduma ka, agkomunyon tayo ka, anya tinagyan yung utak tayo nga, puso tayo nga umay agkomunyon. Isugorod nga tisongbat tayo ka, amen. Ikati mo daduma nga may agpakomunyon, o may agkomunyon ka, nagadayo mo, jerupa da ije komunyon. Thank you, Father. Agpakyut ka pa ilakan nga, bagatang ka lagarot. Masapul ayat agpakyut nga komunyon. Agpili da pa iti pagkomunyon, nanda. Iso mo lang, iso ang ni Apo Diyos. Dapat ito may agkomunyon ka, Apo, dataman tabagyan, jak pa'y nakaibilag, komunyon daytan. Nagaddayo mo iti panunot mo. Nagaddayo mo iti rinam. The Rosary. Do not underestimate the power of the Holy Rosary. Panagsasanto Rosaryo manan, ijibalbalayo, pastrikan nyo, kunak, awatin nyo, aglualo kayo, do not recite the Rosary, pray the Rosary. Nabilag. Isugar nga ikakaasin na tayo nga managbasol, itakin inton oras. Lalum ta amami di jay. Itid mo kadakam, ti kanan mi iti inaldaw. Pakawanam ti basol mi. Pamakawan. Ilisi na ka may protection from the devil.
Baring-baringan yun sa magamin, o da pa na agsanto Rosario di balayo ka, apaw, na awang kay maamin, ti maadadjay, magkani, maglula at tulang di mat. Nagito yung mataga Salcedo, apo, no Rosario, nagaduda nga mapano nagimas di makan. Ngam no awan handa na labsanda. The power of the rosary. Layman's prayer di jay. Da kayo nga laygo, nakangrunaan nga kararag yun di jay. Kung nagkarkararag tayo no simrek ni Apo Isus kanya tayo, no adda tayo mutken kwa na iso di adda transformation ti puso, the more blessing nga maawat mo, the more mat nga pakumbaba, humility ti itid mo, iso nga no di tao ka mabinbendisyonan, and then nguma nga to tumangtangsit, rong di kararag. Nalaka nga igays dayjay. Damor ko mga grasya nga umay kanya na, iji pamilya na, makitam di tao no na santo, no naunag di kararag na, damor nga agpakumbaba. Ngam no tinagikwamon dayta nga grasya nga inted ti Diyos kingkan, kinatangsi dayta. Ay, siya tinagrigrigat, yes, si katinagsakripisyo, si katinaggrigat, ngam nagado nga nagsakripisyo, naggrigat kada nagbasa, ngam haanlat nga na ited kadakwada. Siya tinagrigrigat nga nag-apply ija abroad, yes. Nagrigatam data takasapulan tayong agsakripisyo. Nagadumot dagitinapan. Ngamahanda mo nga nagbalaygi. Anya nga rod, apay nga rod nga rumbeng nga tumangsit di pusom, imbes ko mga isublim nga pagdaydayaw kini Apo Diyos. Apo, agyaman ka dagiti grasya nga inted mo. Apo, agyaman ka dagiti parabor nga inted mo. Ngala ko madaya pagay tayo, ang ado dagiti natong roti pagay na. Ikararagan tayo mo't idata, nagsakit dagiti daduma. Kitaan nyo no awan dawa na di pagay ka natangarhaan? Oh, na awan sa taon. Ngam no nabagas di pagay na dumog. Iso nga no, ado ti grasya, bigbigam ti grasya ni Apo Diyos king ka, humility, bunga ti kararag kinapakumbaba na pudno nga panagserbi. Anya pa dagiti rumbang nga ikararagan tayo. Talag kini Apo Diyos relationship. Sangka kunak nga roden no adda ni Apo Diyos king ka iso timang tedti na anay nga ragsak king ka. Ngam no haan nga makapagragsak di pusom i-check mon. No kurang di ragsak mo hangka makon kontento. Di ragsak mo ka paraking ka no haan nga na recognize di effort ka daragsak mo kagsaki na kamon mistake nga kararag dayta. Oray siyakmot sang kaulit ko nga ibagbaga nanipod ng rugi ak nga nagbasa agingana nga padi akon tila armas ko luwaken luwalo. Dahil uri ka lang agsangit nga, Apo, apay nga mo maitid na to'y kayat ko. Apo, apay nga, kasla nagmayat tibiyag titaduma siya kaan. Luwalo, anya ti luwalo. Number 1 kanya kung kadada pa panak nga parokya. Ala di naggapuak nga parokya, sumangpetak, nagparinto mga, Apo Santa Maria, nagan mo dayta. Apo Jesus, simbaan mo makaamukan. Naaramid day jay, naitid day jay, taapaya, tila pampanunutak, para kanya, mga para kanya. Di ko nadama dagi tayo, tagapatiki nga chismosa, palakpakan tayo ni Apo Ropo, hanga siyak, isuna. Tano binagi mon, mangrugi ka nga tumangsitan, ngumato tabiyag mon. No in merit mo iti bagbagi mon, mangrugi ka nga agkamalin. Taday di nga ron, di kararag mo, ididamo ko, pinaraburan na ka, inakom, napukaw, di relasyon kini Apo Jesus. Hala kakabsat, nagmayat ko na nani, diyo sardayan ti agkararag, ken haang kayo nga maawanan tinamnama. Ingkarit na uri ti umuna nga maibasa, haantay ko mamakitang nga agkarkararag. Uray no gundaway nga kasla Apo awamot ti mapaspasamak haang ka nga makitkitang hang ka maumuma persistency in praying. Nagado ti kayat tayo ti pagilyan. Nagado ti kayat tayo iti simbaan tayo. Nagado ti kayat tayo iti pamilya tayo. Nagado ti kayat tayo a personal. No daduma maupay tayo haan, hantay ko mamakitkitang. Keep on praying.
Aggar kararag telat ta kuma. No nya dagiti kayat tayong idaw-dawatan, dayta ti kayat ni Apo Isus. Kasla di jay judge, nakulitan. Nya kayat na nga saun, kulitemmet ni Apo Diyos. Haang ka nga mauma, haang ka nga agpaabak, kulitemmet, tapno itid na di jay daw-dawatem. Anya ti magunggunam, pamati, ragsak iti kaunggan.